Иазгәаҭатәуп Ливанынтәи аделегациа Аԥсны раԥхьаӡа акәны ишаҭаауа. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп Ливан иҟоу ачерқьестә диаспора ахаҭарнакцәа, иара убас абизнеси аусҭкылареи знапы алаку ауаа. Аԥсны Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа 2015 шықәсазы Ливан рыҟазаара иалагӡан, аҩтәылагьы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭрақәа ирлыцәшәахеит арҭ амшқәа рзы аделегациа Аԥсныҟа раара. Иахьа араҵәҟьа имҩаԥысуеит Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата, Черкесцәа рассоциациа Ливанынтәи рыбжьара аиқәшаҳаҭра напаҵаҩра. Уи инамаданы, дара, аделегациа ахаҭарнакцәа даараӡа ибзианы ирыдыркылеит апрограмма еиҿкааз, избанзар, дара иахьа уажәраанӡа абыржәы Аԥснада уаҳа џьаргьы Кавказ атәылақәа џьаргьы имцаӡацызт, уи агәаҳәара ду рыман. Ассоциациа ахаҭарнакцәа Аԥсны рыҟазаара иалагӡан имҩаԥыргеит имаҷымкәа аиԥыларақәа. Ирԥылеит Аԥсны иҟоу ачерқьесцәа рхаҭарнакцәа, идырбан Аԥсны аҭыԥ ԥшӡаррақәа. Аиԥылара ҩ-хәҭак рыла ишьақәгылан. Актәи ахәҭаҿы Ливантәи ачерқьесцәа рассоциациа ахаҭарнакцәа азааҭгылеит рус ҵакыс иамоу. Иалацәажәеит иара убас Ливан инхо зхыԥхьаӡара 100000 рҟынӡа инаӡо ачерқьесцәа ирыԥсҭазаашьоу. Ҳаԥхьаҟа Аԥсны иқәынхо ачерқьесцәеи Ливан инхо аимадара рыбжьаҵара азгәаҭоуп. Убас ассоциациа ахада Сариа Абдель Разак инарҭбаан дазааҭгылеит раԥхьа ассоциациа аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснынтәи Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа ааԥхьара шрымоу Ливанҟа. Уаҟа мҽхакы ҭбаала имҩаԥысло аиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа злахәхо аконференциа рҽаладырхәырц. Ассоциациа ахада инаҵшьны иазгәалҭеит ихадоу ауснагӡатәқәа ишыруакхо Ливан аҳәынҭқарраҿы Аԥсны ахаҭарнакра аартра шазгәаҭо. Аиԥылара аҩбатәи ахәҭаҿы Аԥснытәи Ахәаахәҭра-ааглыхратә палатеи Ливан ачерқьесцәа рассоциациеи рнапаҵаҩит аҩтәылак ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра. Ари ашәҟәы ианыԥшуеит ирцеиз еиԥшу азҵаарақәа. Наҟ-наҟгьы аҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аусеицура алыршара хықәкыс измоу. Сгәы иаанагоит, ари ҳабжьаҳҵаз аиқәшаҳаҭра анаҩсгьы алыҵшәа бзиақәа иоуп ҳәа, избанзар, ҳара еиуеиԥшым азҵаарақәа конкретла рҿаԥхьа иқәҳаргылеит, ҳақәгәыӷуеит уи алыҵшәа бзиақәа аанарԥшып ҳәа. Ҳаргьы раԥхьа иқәҳаргылеит азҵаарақәа абизнес аганахьала ацхыраара, аинвесторцәа арахь рааԥхьара, еиуеиԥшым асферақәа рахь, ақыҭанхамҩаҿоума, еиҳарак атуризм ауп дара иақәыӷәӷәан, убри акцент арҭоит, насгьы апресс-тур аиҿкаароума, уажәы дара арантәи ихынҳәны уахь ианнеилак, дара ртәылахьы иҟарҵароуп еиҵыху ателевидениаҿы апрезентациа, афильм Аԥсны иазкны. Адокумент рнапы анаҵаҩ анаҩс, аҩгангьы аҳамҭақәа еимырдеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.